Hichea kimu New Zealand hi Australia gam a kona kilometer 4000 vel a kigamlatna mun South Pacific twipi lailah a um ahin. Vannoi gam jouse lah a chamna umna mun pen ani channa in apangin ahi. India mi atamjo hin New Zealand hi cricket a kona ahet u ahin. Cricket kichem minthang gah het thei dinga Brendon McCullum, Ross Taylor, Daniel Vettori kiti ho hi New Zealand gam mi ngen ahiuvin ahi. Ahinlah New Zealand hi vannoiya gam minthang tah khat jong ahin. Ajeh chu agam hi gammang le thinglhang gam, mol len tahtah le hoi tahtah ho, chule agam organic food hoi tahtah ho tampi mu thei ahi. Movie minthang mama Lord of the Ring kiti khu ihet soh kei diu ahin. Hiche film jong khu hiche laiya kimu New Zealand gam a hi shooting ana bol u ahi. New Zealand gam weather hi UK gam a toh akibangin, agam hi khuti sat behseh lou, phalbi sung asauvin, aphat toh kitoh chetchet in, go tamlou ahun chetchet in aju in ahi. Chuta agam anop lheh vangin, New Zealand gam population hi alhom lheh jengin, UK gam population 7% jong aphajou pon ahi. Hichea New Zealand map hi veleu chun, New Zealand gam pumpi lah a 80% ho hi mihem chenna hilou mun ongin aumin, agam mihem jat jouse lah a 70% ho hi sahlam kaiyin achengun, hiche ho lah a 50% ho chu Auckland kitina mun a hin acheng kit un ahi. Ahileh hibanga mun nopna mun, agam weather jong nom, agam umdan mongmong jong nom mama jeng, crime rate jong alhom alhom jeng, agam mi hindan jong khangtou tah hithou ngal uva i atileh, agam 80% ho hi akeuva mi cheng louva um jeng thei hiding ham, tuni video a hin avet diu ahi. India a dinga ahi. Hiche donbutna ding chun amasapen in vannoi pumpi map hi ivet a ahileh, New Zealand hi vannoi gamdang ho jouse a kona aga gamlat dan hi imudoh diu ahi. Karachi ahilouleh Mumbai a kona khu huikonga natoudoh a ahileh, Arabian twipi le Indian twipi pumpi najot galkai a, nidan 18 a kona 22 kah sung huikonga nalen jou tengleh New Zealand nalhun thei bep nalai ding ahi. Ahileh hilaiya dohna hung umdoh kit chu ahileh, i atileh, hibang twikol gam, gamdang ho a kona gamla tah a ga um hi mihem ten aga mu uva, ana lo thei u hintem ti hi ahi. Hiche thu hi mudan jat chom chom aumin, New Zealand official website a khu ilut a ivet leh, achesa kum sang ijat ham lai, 1320 a kona 1350 lai vel a chun Maori kiti mite hin New Zealand hi ana mudoh un ahi. Pacific twipi laiya hiche twikol gam tamtah um ho sese hi Polynesian twikol gam akitin, hiche muna um ami ho chu Polynesians akitiuvin ahi. Official source a kimu danin Maori mi ho hin Samoa kom lah a twikol gam ho jouse ahin dalhah uva, akong in nei uva chu hung kitol uva hiche New Zealand hi hung lhung u ahi atin. Hiche phat lai chu Mongol le Genghis Khan in Asia gamsung ana vaihom lai u toh akitoh in ahi. Ahileh hiche mi ho chun ipi dinga aumnau lui twikol gam chu ahin dalhah uva New Zealand a hi hung kichonlut u hintem ti hi dohna khat jong ahung sohdoh kit in ahi. Hiche donbutna chu article khat in ana kimudoh in, Maori mi ho thusim lekhabu a toh kibang jep lou a kisun article khat ana kimudoh a kona hin ana ve kit u hite. New Zealand hi 13th century laiya ana kimudoh ahipon, hiche phat masang kum 500 masang lampeh a kum 750 vel laiya chu Maori mi ho lah a Kupe kitipa hin ana mudoh ahi akitin ahi. Kupe hi ngaman mi ahin, ama hin ama a ding le amite dinga hi nga ana mat ji ahi. Nikhat chu angamatna lena chu nga amat titih le, anga ho jouse hiche lai muna cheng octopus lentah khat chun ana ne ta leilei jin ahi. Ahileh nga chu amaho dinga akivah nau an ahi jeh chun, hiche chun amaho dingin boina lentah ana sohpeh tauvin. Hiche boina suhlhapna dinga chu thildang aum tapon. Kupe le aloi ho chu che uva twikol gamdang khat neh le chah nin lhinselna thei ding khat agaholdoh u angai tan ahi. Hiche mun chom ahilouleh mun thah khat agaholnauva chun Kupe chun mi 20 a konin 25 kikah lah hi akipuiyin Pacific twipi laiya chun achedoh tauvin ahi. Ni phabep akitol jouvun twikol gam khat mol le lhang lentah tah kitung khat amudoh tauvin, hiche chu tua iseiu New Zealand chu ahi. Hiche twikol a chun kivahna thei ding neh le chah seafood hihen ipi hijongle adimset in, kelngoi ho jong aumsa ana hin, theiga neh ding tampi jong aumin, agam a chun mihem dang koimacha ana cheng naipon ahi. Hiche mun chu Kupe le ama jat mi ho chenna ding chun ana hoisel in ahi. Kupe chun aloi ho mi phabep chu Polynesian twikol lama aum den ho koma chu athilmu u aseipeh theina diuvin alesol kit in ahi. Hitia chu chuche muna chu Maori mi ho chu hung cheng pan uva, 17th century laiya chu Maori mi ho hi New Zealand a hi kipah tah le lungmong sela ana cheng u ahi. Amaho chu gamdang ho a kona akigamlat jeh u chun galmi jong anei pouvin, aheng akom a kon gihna ti ho jong ahekha pouvin ahi. Ahinlah hiche chamlhatna aneinau ho chu hung kikhel loi dingin aumin ahi. Ahileh lhumlam gam hon athaneinau ahin suhlet uva vannoi mun tina ahung machal jing lai u chun amun amun a hin gamthah thah holdoh ding ngaito in explorer mi ana sol un. Gamthah amudohna hoa chu lhumlam gam mi ho chun agam chu alo uva amaho thaneina noiya koi ding atiu ahi. Hiche lungput le tohgon neipum chun Dutch explorer Abel Tasman kitipa chu South Pacific twipi lama dingin ahung kipatdoh tan. Ajeh chu hiche laiya chu European mi ho chun hiche lhanglam kaiya chu gambeh khat beh um nalai ding ahi ti ana tahsan u ahin. Hitichun atup u chu ana mudoh un. European gam ho a dingin jong thilpha tamtah ana lhutpeh in ahi. 1642 kumin Tasman chun New Zealand chu ana mudoh in, hinlah hiche gama chu akingah got laiya chun hiche Maori mite ho toh chun hatah in ana kisatto un, hijeh chun ada acham louvin ana kinungle tan ahi. Ahileh 1769 kumin British officer James Cook chun continent dang ahol jing laiya hin New Zealand gam hi agalhung kit tan ahi. Hiche a jong chun avelin Maori mite toh James Cook sepai ho kah a kinahna nasatah ana um kit in, hiche a chun Maori mite tampi in thina ana to un ahi. James jong chu akile kit angai tan, hijongleh hiche chunga chun New Zealand gam le ama kholjinna lampi hoa detail jouse map in hoitah in ana sundoh man in ahi. Hiche map a kon chun 18th century lai in European mi ho chun hiche twikol gam lam chu ahung lhung thei kit un. Hiche chunga chun vang Maori mite hi lungthim neitah in ana tham tauvin, agam mi ho thanop le deithei ding thil le lo ho kichohto le kipehto ana boipi un ahi. Hitichun British te chun lungthim neitah in agam a chun amaho kongkai mun ding jong ahin sadoh tauvin. Kum 100 sungin New Zealand pumpi chu British te thaneina noiyin ahin koi ngal kit tauvin ahi. Maori mi ho le British mi ho kikah chun 1840 kum chun kinoptona lekha ana sun un. Hiche chu Treaty of Waitangi akiti in ahi. Hiche treaty kisign jou chun New Zealand chu officially in Europe gambeh le British lenggam lah in ahung jaotha tan ahi. Hiche phat lai chun Maori mi ho population chu 2 lakh vel bou ahin. Ahinlah ahung lhung kum 100 sung chun kaltou tah sangin amijat u chu hatah in ana kemin, 40,000 ham bou ana lhingsuh tauvin ahi. Hiche hi ajeh len cheh ni aumin, amasa chu ahileh European mi ho ahung uva chu, chuche laiya Europe a ana lang natna jat khat ahin polut u chu, agam mi ho jong hatah a ana tohkhah a, hitia chu Maori mi ho chu dammo natna a kona tampi ana thi u ahi. Anina chu ahileh 19th century lai chun New Zealand gam chu hatah in kinah kibou ahung um tan. Treaty of Waitangi kisign jou kum 5 ache panin hijongleh British te le Maori mi ho kikah a nasatah a kidouna ahung pengdoh kit tan. Hiche chu thildang jeh hilouvin agam neitu ding kichuna ahin, kum 40 sung jen ana chelhan ahi. Hiche gal sunga chun agam mi Maori mi tampi in thina ana toh un. Maori haosa len ho jouse athachai uva Maori movement chu hatah a ana lhahsuh jou nung, 1881 kumin ana ana in hiche gal chu ana kichai tan ahi. Ahileh British ho jong chun agam khantouna hi agam mi ho jaolou a iti jongleh kipolut thei himhim lou ding ahi ti chu ahin hedoh tauvin. Hijeh chun kum 3 jouvin British government in development project jouse a chun agam mi ho jong ahin jaosah pan tauvin. Hitia chu hiche a kona chu New Zealand gam khantou le chamna chu hung kipan thah kit ahi. Ahileh tuni chan in jong New Zealand gam alen jo hi a-ong ahi nalai in. Chule ipi dinga mi atamjo hiche sahlamkai twikol gam sunga hi cheng u hiding ham itileh, New Zealand gam noilamkai ho hi chenna ding le in le lou sahna dinga mun hahsa tah ahin. Agam sung chu mol len tahtah in aum kol a, amun jouse chu mol le lhang sang tahtah ngencha ahi jeh chun, amun ho chu in gahsahna ding ahilouleh lampi gahsemna ding ti ho chu hithei nama jongleh hahsa mama jeng ding, phat sao tahtah lah ding tina ahi. Hiche mol lep langkhat kai, solamkai a chun agam leiset ho chu ago in, imama tuna ding lei ahoi pon, hiche jeh chun lou bolna ding ti jong hithei lou ahi. Hiti jeh a chu New Zealand gam mi atamjo sahlam kaiya cheng u ahin. Chule agam a mi alhom behseh hi suhbeina dingin vannoi gal len nina jou chun agam government in agam a mi kichaulut ding hi ima boina umlouvin ana phalpeh tauvin ahi. Ahinla, vannoi gal len nina masang chun New Zealand gam a gamdang mi phalna bei a hunglut kiti chu ana kikhah ahin. Hijeh a chu New Zealand gam mi jat hi 1950 chan geiya chu ana lhom nalai ahi. Hiche agam a kichaulut ding kikhah ahin hondoh uva kon chun Asia gam adeh a China, Philippines le India ti ho a konin New Zealand a dingin mi ahunglut pan un. Hiti chun New Zealand gam population chu ahung thah khantou be kit tan ahi. Tu dinmun a hin vang New Zealand gam mi abona lah a 27% ho hi immigrant ti chu gamdang a kona New Zealand a hung chenglut ahiuvin. Amaho lah a atamjo chu hiche Auckland le akimvel gam ho a chun acheng un ahi. Hijeh a hi Auckland hi vannoi a khopi mantam pen in jong apangin, ajeh chu hiche lai mun a hi insahna ding gam ong um talou ahin. Ahivanga insah ding, in thah kilam ding chu tam mama jeng ahi. Hiche boina chu suhlhapna dingin New Zealand government in Auckland khopi a kona kilometer 100 chana gamla khopi neo ho a akichondoh uva ahile $8,000 free a apeh tha diuvin akitem un. Hiche chu Auckland mun a housing market akhehsuh a, in mun man ho normal tah a ahung kimsuh theina dinga ana bol u ahi. Hilai a lunglut umtah thil khat chu ahi kit le, New Zealand agriculture industry lam chu apumpi a sa gamdang a kijoh ho a kona kingam ahin. Agam sahlam kai a chu go phatecha akimu jeh chun agam chu hampa hamhing atamin, hijeh chun miho chun kelngoi le kelcha ho ahavah un ahi. New Zealand gam mi jat hi 5 million vel ahitan. Report khat a kimu danin agam a kelngoi le kelcha kivah jat chu 30 million anailam e akitin ahi. Hijeh a hi New Zealand hi vannoi a kelngoi mul le kelngoi sa export hin boldoh tampen gam in apangin ahi. New Zealand gam a sa ho jouse lah a 95% ho hi gamdang a kithotdoh ahin. 2019 kum chun New Zealand a hin hiche sa gamdang a athotdoh ho a kon hin $46 billion ana mu jouvin ahi. New Zealand hi vannoi a economy lama alenpen a 50 channa ahin. Agam economy a asum mu nau pen chu ahile agriculture export ahi penin ahi. Sa gamdang a thotdohna a kon maimai a $46 billion mu thei kiti chu tahsan jong hahsa thimin nasa mong mong tina ahitai. Hiche tobang hi eiho gam a jong copy kibol thei le vang chun pha lheh ding ahin, hijongle igam ho ivet le thilpha sanga thilse a kivei atam jeh hin alona jeh jong um thei chom lou khat in aumdoh in ahi. Tunia dingin New Zealand gam thu chomcha isei u hichan chu ahin, nabonun stay safe and stay blessed.